taj açovi. Ako je potrebno, Iran NCD panda ekfar, zato otumenge pojasno taj telen pouka tarakava islamsko seriji. Kale islamsko seri, kukobar kotor, fatine, tane amarim umitamno sosteba, koji inšala ka promenali kupošku. Kwa kala amare islamska serije, amen vložinjam bud trud hem nabor, zaradi tumente dikhen, kutu mare dikne ekraj. A kale islamska serijenca, isjamen konjeti te baljara tumaru imani. Pa tu spingem ko adava, elhamdulillah. Шланту, соски одлучи салем те слиминаат ла исламска серија, ođе вапитано. Ти би чала ек зора во сигнали кај хем ором, джаналат ол муслимани. Акале, исламско серијенцар, акава берш, магам те бајара тумари, устарески ли софра. Акале исламска серија, представина ек чачутно давети, кој е иншалла, ко својна тумари калбија. Акала исламско случке со слиминајале. Не каска са керем, ама не каска робля керем. Ама иншалла, цари ненгори мани, акале случкенцар, ка байровел. Мала керем, машалла, очаве се шукат блиминем. Него ба керем, ба Алла Джелешану, нека награди нор. Манглеја права, без разлика со сенки професија, општо работников, бизнисмени или музичари, ма би срету сеан муслимани. Манглеја права те пхене. Ма мислин дека амен тумен бистерген тумен со сеан кутури пе. Амен хазири керген тумен ге акала ислам ка случке, само тумен ге со сеан кутури. Кана ка пошмен кала исламско серије, Киден тумен ке тумари ифтарско софрава, хем дикенам. Ако нешто да падинѓа пестиге, тара каја серија, или барјаргја тиро имани, ма би срејамен ке тири дова. Аллах, Джеле Джелале, Иншаллах, о Аллах, Субхана ва Таала, те наградинол амаре пхален, амаре пхенен, со помоќинге кокала исламска случке. Иншаллах, о Аллах, Субхана ва Таала, те наградинелен кјакаја дуняја, ем по јомул кијаме, те наградинелен дженетеја. Аллах, Джеле Джелале. Аллаху Акбар, Аллаху Акбар, ла илаха илляллах. Акале исламска серија, прво пут и клона таро роману дара. Сар сучија кана и тиле пут бистарде сунетија, а катар аменда. Па одолеске прала тај пене, мадара, хем маладжа, те вакерету дека сијан ром или ромни муслиманка. Амен сијан романо исламско активитети. Ехи сумен, вар джемам!